Hello moi drodzy, z tej strony Niklaus i mamy betę, open betę Battlefielda 1. W zasadzie nie wiem, czy ona już jest taka open, ja w nią gram od wczoraj, ale ja byłem, przepraszam, już taki dopiero wstałem. Ja już grałem nią od wczoraj, ale ja byłem zapisany do strony Battlefield Insider, także możliwe, że miałem ten dostęp wcześniej, znaczy no, możliwe, miałem ten dostęp wcześniej, a wy, którzy nie zapisaliście się do tej strony, na pewno będziecie mogli grać. I teraz nie wiem, albo już dzisiaj, albo jutro. No, i co? I moi drodzy, od wczoraj... A kurde! Od wczoraj sobie pykam, wbiłem już sobie troszkę leveli, mianowicie level 10. Co prawda to nie ma tutaj jakiegoś wielkiego znaczenia w tej becie, bo i tak nam te postępy nie przejdą do pełnej wersji, ale do satysfakcji można sobie powbijać, bo jest tutaj kilka rodzajów broni do odblokowania, tak samo jak to było w alfie. Sprzęt jest ten sam do odblokowania co w alfie. W ogóle wybaczcie, że ja taki prześwietlony i zachrypnięty, ale myślałem, że od razu jak wstanę, to wam tutaj pokażę, jak to wygląda. No, mamy inną mapę natomiast niż w alfie. Tam mieliśmy takie francuskie miasteczko. Tutaj mamy, jak widzicie, jakieś takie... To jest pustynia Synaj w ogóle. Kto kiedyś był w kościele, to powinny mu te klimaty być... Kurde! Ja nie wiem jak to się mogło stać. To te klimaty powinny być mu jakoś znane. I nie ma tutaj Niemców. Tutaj są jak to powiedzieć? Dwie frakcje, dwie armie. Brytyjczycy i Turcy. Turcy oczywiście wtedy byli w sojuszu z Niemcami, dlatego mają takie tutaj mundury podobne do tych niemieckich. My sobie spróbujemy coś tu odblokować. No, medyk w Anglikach, znaczy w Brytyjczykach i tak jest Turkiem, także to nie robi jakiejś wielkiej różnicy tutaj. Poczekajcie, Factory, a tu jest Artillery. To sobie odblokujemy tego Artillery i go sobie weźmiemy, chociaż nie wiem tak do końca, czym on się różni. Parabelka jest słabsza, to jest spoko. Z granatów to te są fajne. I mamy, a weźmiemy pałkę, bo tego nie było w alfie. Dobra, do boju. Tutaj bardziej w akcji się spróbujemy na naszym koledze zespawnić. No, także beta waży... A, on jest z takim celownikiem specjalnym, spoko. Beta waży koło 7 giga, coś 7 z hakiem. Także no, moje wrażenia są jak najbardziej pozytywne. Ten głos tego announcera można sobie zmienić na męski, co diametralnie poprawia wrażenia, bo ta babka była tragiczna. Dobra, mamy punkt. No i tak, no i pomniejsze oczywiście jakieś poprawki były zrobione w stosunku do alfy, mniej bugów, mniej crashy. Oczywiście to jest nadal beta, także problemy się zdarzają. Ja miałem na przykład jakiś problem z directem na początku. Nie mogłem, wywalało mi grę przy starcie, ale jakoś się to uspokoiło po pobraniu nowych sterowników. Także jakby co, są nowe sterowniki do tej bety na stronie Nvidia. Nie wiem jak to wygląda po stronie AMD, bo posiadam kartę Nvidia GeForce. Jakby ktoś się zastanawiał, GTX 970. Grę mam na ustawieniach wysokich, Full HD, w tym momencie 70-80 klatek, także nie jest źle, nie jest źle. Szczególnie jeszcze bierzcie pod uwagę, że nagrywam to, a mam tylko jeden komputer, także obciążenie leci konkretne. Także jestem zadowolony. Oczywiście na trybie wielkiego takiego 64 to by oczywiście działało to słabiej, jak tam potem przychodzi faza burzy piaskowej i się dzieją cuda na kiju, ale te 60 klatek, jest. Kurde. Dobra, spróbujemy coś może snajperem pograć, bo ostatnio nawet nieźle mi szło snajperem. Także nasz Scharfschütze. Czy mamy tu jeszcze jakieś... Aha, bo mamy tutaj tego Enfielda. Ten Enfield, o ile pamiętacie, był w wersji alfa wyłącznie... był dostępny w takiej głupiej wersji, w sumie bezsensownej do snajpera, czyli bez tego celownika optycznego, bez lunety. Tutaj mamy już go, że tak powiem, defaultowo z lunetką. Dalej nie ogarnąłem w sumie, o co chodzi z tym. Czy to jest jakieś spotowanie, czy to jest jakieś namierzanie. Kurde bele, w sumie nie do końca rozkminiam. Ej,
What? Chyba mi wybuchł pocisk w lufie, bo nie widzę innej opcji. Dobra, co tutaj na tej mapie jest takiego innego od tego, co było tam? Ta mapa na pewno wam się skojarzy z tym, którzy grali z Battlefrontem. Czekajcie, ja się spróbuję sprawdzić jako kawaleria. O, patrzcie! Na koń bolszewika, znaczy Turka w tym przypadku goń. Mamy tu takiego Winchestera. Czekajcie. Patrzcie. Dobra. I szarża! Także możemy szarżę konną przeprowadzać na pozycję przeciwnika na koniu. Szarża konna na koniu. No, szło się kapnąć, myślę. Aczkolwiek oczywiście konia da się zabić łatwo. Nas na koniu też łatwo zestrzelić. Ale możemy człowieka poturbować koniem, on wtedy momentalnie ginie. I możemy go z tej szabli zaatakować i wtedy to jest też śmierć na jedno uderzenie. Także jako kawalerzysta jesteśmy naprawdę zabójczy. Ja myślę, że to się sprawdzi też na jakichś mapkach konnych, takich gdzie wiecie, gdzie czołgiem będzie trudno dojechać, tam bez problemu się wbijemy na koniu, także fajnie, że te szarże konne dodali. No mapka ta graficznie wygląda naprawdę bardzo, bardzo okazale, a jeżeli jeszcze macie jakiś mocny sprzęt i możecie to sobie odpalić na wyższych detalach, na ultra gdzieś tam z bajerami, turbo wygładzaniami, to myślę, że... Chociaż wiecie, że przeważnie między ustawieniami ultra a high w takich grach nie ma większej różnicy, ale no wygląda to po prostu bardzo, bardzo dobrze, tak jak już to w Alfie było. Aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że ta mapka z Alfy podobała mi się bardziej, bo ja jestem, jak wiecie, takim fanem klimatów takich właśnie francuskie miasteczka i tego typu motywy. Ale nie można odmówić tego, że no, prezentuje się ona nad wyraz dobrze. Dobra. I jak na tamtej mapie mieliśmy sterowiec, to tutaj w pewnym etapie, znaczy nie na tym trybie akurat, wbija pociąg pancerny tutaj po tych torach i to będziecie mogli zobaczyć, bo ja już wczoraj nagrałem z tego materiału, jak graliśmy z ekipą z Jaroka, grałem m.in. z Rokiem, z Grabą, z Juchim, ze specjalistą od Battlefielda Kromką Chleba i ja ten materiał też dzisiaj wrzucę w okolicach wieczornych, także moi drodzy obserwujcie, bo on się dzisiaj pojawi. Tam rozegraliśmy mniej więcej 2 mecze, kurde, były akcje takie, że... I tam graliśmy ten... O kurde. Tam graliśmy ten duży tryb 32×32. Także tu możecie zobaczyć co innego i tam też co innego będziecie mogli, kurde, zobaczyć. O kurde, ale... Kurde! Warzywo miesiąca, jakby to było na streamie. No, i tak tu się, moi drodzy, plecie. Dobra, popróbujmy sobie inną klasę, żeby z każdego po troszku pokazać. To było, to może teraz supportem. Gdzieś tutaj się na naszym koledze zrespimy może, o. Te wąwozy, takie te skały w ogóle, to wszystko, no, pięknie to wygląda. Na YouTubie i tak tego pewnie nie zobaczycie, tak jak to wygląda w rzeczywistości, bo wiecie, konwersja... Jak ja ten film nagrywam, a ja jeszcze nagrywam prosto z OBS-a bez żadnego renderowania, także jakość się nie traci, no to... Na tym materiale surowym to wygląda po prostu... O kurde, oszałamiająco. No, konwersja YouTube'owa robi swoje... O, w mordę, w mordę! Ła! I oczywiście, no, wygląda to o wiele gorzej, ale... Czekajcie, czy ja go mogę czymś uszkodzić? No, nie mogę niestety, mogę tylko moim rzucić amunicję. Się, kurde, wycofać. On tam pierę. Na te skały też tutaj możemy się wspiąć jakoś trochę. Ale bez szału. No i co ja mam teraz zrobić, biedny? No, nasz kolega już nic nie zrobi. No co, no, wycofka. No, taka wycofka się zrobiła, no. Kurde bele. Dobra, spróbujemy sobie klasycznym szturmem, czyli assaultem. Dobra. Kurde, tutaj nasi przyciśnięci, to nie bardzo możemy cokolwiek. Anti-tank grenady i już możemy go coś poszkrobać. Mówiłem już, te bronie, sprzęty, te wszystkie dodatki są identyczne jak były w Alfie, także tutaj nic nowego nie zobaczymy. Musimy czekać do wersji pełnej. Wczoraj już jak wyszła ta alfa jak wyszła ta beta do insiderów, to już oczywiście serwery... Kurde.
Aha, to już oczywiście serwery popadały, już oczywiście Origin już padł, już nie można było do znajomych się dołączać, już nic nie działało. Także myślę, że jak wyjdzie ta beta do wszystkich dziś albo jutro, to będzie po prostu... no szałpał, to masakra będzie, co się będzie działo. Dobra, patrzcie. I ja go walę. Dup. I dup. Kurde. No. Tak ma być. Headshot bonus. No ktoś fajnie przysnajpił. I jeszcze ta klasa ma coś takiego, czego bodaj nie było w Alfie. Zaraz wam to pokażę. Ładunek taki a la C4, jak było na przykład w Battlefieldzie 4 czy Battlefieldzie 3. Już wam to pokazuję, tylko się zespawnię. O! Ej, what? Widzieliście to? Jakiś błąd był i w ogóle go nie mogłem trafić. Tu mam taki ładunek wybuchowy. Rzucam go sobie po prostu na prawym, na lewym detonuję. No, nie będę go teraz detonował, bo mi trochę szkoda. Może się jeszcze przydać. Dobra, próbujemy tu pocisnąć trochę. Jest kurde szniper. Posteryfujemy. A, sznipery pierony. Cóż. Piękna pogoda się dzisiaj szykuje. Kurde, trzeba ponagrywać i wydupiać gdzieś. Na miasto, jak to mówią. Dobra, ja tu chcę, kurde. Nie mogę. No, no. Dobra, jedziemy. Flanka. Flankirem. O, karwa. Sznipera mamy na dole. I widzicie, no wygląda bajecznie. Możemy ich tu super oskrzydlić fajnie. Możemy ich tu pozaznaczać. Jakbym tu był snajperem. Aż mi głupio teraz. Ale możemy ich troszkę ponękać zawsze. No, aczkolwiek celność mojej broni... Ale zabiłem, kurde moi drodzy, za taką akcję. To łapkie w górę czana widyju. Żeby jak najwięcej ludzi zobaczyło, jak Niklaus Asasyna wydupczył. Czy no, nie wydupczył w sensie stricte, żebyście sobie nie pomyśleli. Czy stać mnie? Ej, stać mnie sobie kupić. Kupimy sobie tego artylerii, bo kurde, go nie widziałem wcześniej. A sobie kupimy tą parabelkę, a co? No to już widzicie, available in full game. Także tego sobie kurde tutaj nie odblokujemy. No i mamy taki celownik, ala taki kolimator. Nie wiem czy w trakcie... O kurde. Jak to na wojence ładnie, kiedy ułan Niklausa ciulnie. Także jak widzicie, oni na tych koniach to są kurde tak zabójczy. Spróbujemy tutaj sflankować znowu. To jest nasz szefu teamu. Powinien wiedzieć co robi. Czy były takie jakieś red doty w trakcie pierwszej wojny? No obstawiam, że może były. Ale nie były jakoś tak na wielką skalę używane, tak jak tutaj, kurde, no wiecie, większość tej broni automatycznej też nie była używana, no bo... Co nie znaczy, że no jej nie było, także w grze jak najbardziej można ją umieścić, bo... Pamiętajcie... To kurczę blaszka nie jest symulator. To nie jest symulator. Od tego mamy inne gry. Dorzucę to. A, poodbijało się. Frajersko. A, no i kurde, Jakub. Jeszcze moje truchło zleciało w ogóle na dół. Ja to dupce, takie coś. Dobra, szpawnimy się i atakujemy. Trzeba ich pocić. Turasów. O, w mordę jeża! Jaka akcja dzika. Kurde, nie tak to chciałem. No ale jak już się tu znalazłem. Kurde, bić go! No. Całkiem nieźle, 5 na 12. Z moim warzywnym skillem i jeszcze z tym, że komentuję, to nie jest najgorzej, kurde. To nie jest najgorzej. O! Może mały czołg. Kurde, Grubera.
Idzie burza piaskowa chyba. A, to nie jest mały czołg Grubera, to jest kurde wielki czołg. Dobra. Widzicie jak ta krowa się ciągnie? Aż się przypomina kurde Indiana Jones. Jak oni na tym wielkim czołgu się prali z tym Niemcem. Poszukiwacze zaginionej arki. Mówi wam to coś? Zajebiste to było. W ogóle w trailerze było pokazane, w singlu będzie kurde Lawrence of Arabia, czyli Lawrence Arabii. Taki James Bond tamtych czasów. Warto się zapoznać z postacią. Poczytać coś sobie. No będzie kurde, może być fajny singiel. Pomimo wszystko. Bo wiecie, że single to nigdy nie była tutaj kurde mocna część. Ale mi ktoś zajebę. Zajebebe. To ja wywalam. No. Przegraliśmy. No trudno, zobaczymy co nam się tu uda odblokować. 4 na 10 tylko zniszczyliśmy. No to wystawiam nam taką ocenę 4 na 10. No nic szokującego tu nie zrobiłem. Ale byłem trzeci w moim składzie. To nie jest źle. Wylowelowałem sobie, proszę, pyk. Kryska mi urosła, byda miał już pas bez 2 tygodnie. Warbouncy, proszę, pyk, pyk, pyk. 5 na 18, 11, 12. Myślę, że nie ma źle. Tu sobie wybieramy, jakie robimy, że tak powiem, widzicie? Wyzwania, takie medale zdobywamy, za to oczywiście będziemy punkty dostawali. Potem może też bronie jakieś odblokowywali. O, to ja sobie dam coś takiego. O, trakt medal, śledzony medal. No, i to by było na tyle, moi drodzy. Dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek z tego wieczorem, dłuższy, na tym trybie 32 na 32 z ekipą z Jaroka, także obserwujcie. No, i ja wam dziękuję za uwagę, napiszcie jak tam wasze wrażenia z bety, jeżeli już graliście. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Ja was zapraszam na G2A. Na Facebooka, na fanpage'a bardzo serdecznie. Link macie poniżej, na Hitboxa, na streamy. I to tyle. Ja spadam. Cześć.